He aha rā ngā take i mate ai ngā taiohi tokorima i te whaitua paku o Kawerau i te wā kotahi? Ko te whakapae, nā te whakamomori. Nō te ahiahi nei i tīmata ai te hui whakawā a te kaiwhakamātautau tūpāpaku, i reira tā mātou karere a Hinerangi Goodman, ā, kei te tatari ia i runga i te waea, Hinerangi, he aha ngā kōrero o te wā? Āe, i tēnei wā e kore e taea e au ki te whakaatu atu i ngā īngoa o ngā taiohi i mate whakamomori nei i roto o ngā marama mai Oketopa o tērā atu tau ki Pēpuere o tēnei tau, me te āhua o aua mate, tae atu anō ki ngā īngoa o ō rātou pākeke. Hoi, he tuwheratanga tino nui tēnei i tukuna atu ki te tokorima o aua pākeke rā, kia whakaputa i ō rātou ake whakaaro mai ake i roto o rātou puku, hinengaro, ngākau, Ā, ko ngā pātai nui, nā te aha, he aha rānei te take i tahuri ai ā rātou tama, tamāhine rānei ki te whakamate i a rātou anō, ā, me pēhea e taea ai te rongoā? I hāngai anō ngā whakapae ki ngā karere pepa mō te kore whai whakaaro ake ki ngā mea e tuhia ana e rātou. Hoi anō, ā, i roto o ngā marama e tū mai nei, arā, he mea nui tēnei kia āta tirohia. Āe. Hinerangi, he aha rā te mahi atu i tēnei wā? O Ko te mahi nui i āianei, arā, kia tāwharauhia ngā kōrero i puta i roto o te kōti i te rā nei, mai ngā pākeke, ā, me ētahi atu hoki o ngā whānau i tae ki reira. Me ō ērā atu, ā, me kī rā, i tū i te rā nei. Ā, ana i roto o ngā marama kai te tū, ka hoki mai anō ki te kōti o Whakatāne nei, engari ko te mea nui kē, kia awe tau ai te moe mai o ngā taiohi kua whakaae, kua wehe atu nei ki te pō. Kua mutu ake rā nā pātai Hinerangi Goodman i Kawerau, tēnā koe. Kia ora.